បាទសួស្តីនៅក្នុងវីដេអូនេះយើងចូលដល់ unit 27បាទចំណងជើងរបស់យើងគេដាក់ថា moving abroad បាទ moving នេះមានន័យថាឬក៏ផ្លាស់ប្ដូរហ្នឹងណា abroad នេះមានន័យថាបរទេសឬក៏ប្រទេសក្រៅបាទអញ្ចឹងគេថា moving abroad ហ្នឹងមានថាមានដូចន័យថាយើងផ្លាស់ប្ដូរទីលំនៅទៅនៅក្រៅប្រទេសអញ្ចឹងណាមានន័យអញ្ចឹងណា moving abroadអញ្ចឹងមុននឹងចាប់ដើមមេរៀននេះសម្រាប់អ្នកដែលមិនទាន់បាន Subscribe នៅ Channel ខ្មែររៀនយើងអាច Subscribe នៅ Channel ខ្មែររៀនដើម្បីទទួលបាននៅមេរៀនថ្មីៗបន្តទៀតណាហើយដាក់សញ្ញាកណ្ដឹងទៅនៅពេលលោកគ្រូផុសទៅយើងនឹងទទួលបានមេរៀនភ្លាមៗនឹងឃើញភ្លាមអញ្ចឹងណាបាទហើយកុំភ្លេចជួយចែករំលែកនៅវីដេអូនេះទៅ Facebook ឬក៏ Telegram ឬអីផ្សេងៗដើម្បីឲ្យមិត្តភ័ក្ដិយើងបានសិក្សាផងអញ្ចឹងណាបាទតោះអញ្ចឹងយើងចូលមេរៀនទាំងអស់គ្នាយើងចាប់ផ្ដើមជាមួយនឹង number 1លេខ1នេះវាថា match the words with the pictures ចូលគូកងពាក្យទាំងអស់នេះទាំង lain ហ្នឹងជាមួយនឹងរូបភាពទាំង lain ណាបាទចូលគូកងពាក្យហ្នឹងជាមួយរូបភាពពាក្យនេះមានពាក្យដូចជា passport បាទយើងអានថា passport visa go abroad embassyimmigration office ណាបាទ immigration office បាទអញ្ចឹងអត្តន័យយើងដើម្បីគូកងជាមួយនឹងរូបភាពនេះបានយើងមើលរូបភាពមួយមួយនេះនេះយើងស្គាល់ឯរូបភាពមិនចឹងប៉ុន្តែពាក្យយើងអត់ស្គាល់មិនចឹងណាបាទយើងយល់នៃវាសិនទៅជាភាសាខ្មែរយើងមានន័យថ្មីណាអញ្ចឹងយើងមើលពាក្យទី1 passport បាទ passport មានន័យថាលិខិតឆ្លងដែនបាទណាលិខិតឆ្លងដែនយើងធ្លាប់ស្គាល់មិនចឹងណាបាទចំណែក visa បាទ visa គឺជាមានន័យថាទិដ្ឋាការណាបាទទិដ្ឋាការ visa នេះធ្លាប់លើគេនិយាយអ្នកដែលទៅទូតទៅក្រៅប្រទេសក្រៅអីទៅទូតទូតអាមេរិកទូតសហបុរីទូតអីផ្សេងៗហ្នឹងទៅយើងធ្លាប់និយាយថាគេវាយ visa វាយ visa កាក់ចេញចូលហ្នឹងណាបាទ go abroad បាទទៅក្រៅប្រទេសបាទ go abroad ហ្នឹង embassyembassy មានន័យថាស្ថានទូតណាបាទ embassy ស្ថានទូត immigration បាទ immigration office បាទការិយាល័យអន្តោប្រវេសន៍ណាបាទការិយាល័យអន្តោប្រវេសន៍ហ្នឹងបាទអញ្ចឹងយើងគូកងមកជាមួយនឹងរូបភាពមកយើងមើលស្គាល់ហើយណាយើងមើលរូបភាពនេះគាត់កាន់អូកតាបហើយលេខ2នេះស្អី3គូមកគូកងមកបាទដាក់លេខនៅលើពាក្យនៅមុខពាក្យនេះក៏បានបាទឧមាថាលេខ1យើងរើសយកអីគេរើសយក go abroad យើងដាក់លេខ1ទៅនេះមកណាបើយើងយកថាលេខ1ហ្នឹង visa យើងដាក់លេខ1មុខពាក្យ visa អញ្ចឹងមកណាបាទមានន័យអញ្ចឹងណាឬក៏យើងអាចដាក់លេខយើងសរសេរពាក្យនៅលើរូបភាពនេះក្រមក្រមហ្នឹងមកដាក់ឋានៈបានឯចំណាំខ្លួនឯងអញ្ចឹងណាបាទតោះអញ្ចឹងបន្ទាប់ពីធ្វើហើយសរសេរពាក្យទាំងអស់ហ្នឹងចូលក្នុងសៀវភៅលេខ1ហ្នឹងណាបាទយើងសេចូលសភៅសេរបស់យើងហើយបកប្រែអត្ថន័យនៃពាក្យនឹងຕົកផងអញ្ចឹងណាបាទតោះយើងគូកងវាមកគូកងមកធ្វើមួយផ្លែតមក5ឯណាចាត់ទុកថាចំណាយពេល5នាទីសោះប៉ុន្តែមិនដល់5នាទីគេថា5នាទីចុះណាបាទហើយជាធ្វើហើយឯងមិនអញ្ចឹងណាបាទតោះយើងធ្វើមកបាទបន្ទាប់ពីទាំងអស់គ្នាធ្វើហើយឥឡូវនេះយើង check ណាបាទគ្រូឲ្យចម្លើយដើម្បីយើង check ទាំងអស់គ្នាអញ្ចឹង picture number 1នេះគឺមានន័យថា go abroad ណាបាទ go abroad អញ្ចឹងដាក់លេខ1លើនឹងឬក៏យើងសេពាក្យនេះក៏បានដែរណាបាទ number 2គឺបាទ embassy ស្ថានទូតណាបាទ embassy ហើយ number 3បាទគឺ visa បាទយើងមើលទៅ visa មានន័យអញ្ចឹងណានេះគេវាយត្រាចេញចូលណាបាទ visa ហើយ number 4បាទគឺ immigration office បាទឃើញគេដាក់មកខ្សែនេះអសរនេះបាទគាត់នៅមើលរឿងសិស្សច្បាស់ដោយសាររូបភាពគេបោះពុំសភៅមកសិស្សច្បាស់ណាតាមពិតទៅដាក់រឿងច្បាស់ល្អណាបាទអញ្ចឹង immigration office ហើយចុងក្រោយគេនេះគឺបាទ passport ណាបាទ passport លិខិតឆ្លងដែនហ្នឹងណាបាទបន្តទៀត number 2 listening បាទ listening ចាំយើងទៅផ្នែក listening មួយទៀតផ្សេងស្រីក៏អញ្ចឹងដែរហើយដល់ពេល number 4គឺ number 4នេះគឺគេដាក់ថា complete the lock box with words in the box ណា
châu bẩm bình lục bọc đấy bà bỏ ọp cái đã lục bọc nó cứ bỏ ọp mơ nè nè cái nhé bà bỏ ọp lục bọc nó nhé an năng á dùng cái kéo bằng bình nhé kéo bằng bình chỉ mua ấy chỉ mua pịa nó không bỏ ọp chỉ mua pịa nè đấy chứ như do pịa nó do bằng bình nó không lục bọc nè nè là cái ao nè cái xe màu nó á mà chứ như do màu bằng bình mới tỏ cái đạn pịa đi how to rồi có has to chứ nhưng vô là how or has nắng mua hai bằng cái đạo pi chẳng phụ để aside the lớp subject và subject dương third person singular nhưng phải has to mà nè và plural nhưng phải how to nè và have to mason và mason pra ban tầng off subject nè subject nào của bạn này tầng per subject pronoun nhưng pra ban đôi khi trong này must và must của đôi khi need to của đôi khi đấy don't need to nhé phần tai nó bây giờ phải decide nhưng mình là dùng đồ được chỉ doesn't need to nhưng tức là third person singular chứ nhẹ để riêng present simple how you lời mình chẳng đấy và tổng hợp phải decide about present simple need don't help to doesn't help to nhưng mà đấy mà chẳng những an mà hay dùng một bình tổng hợp những an sẵn mơ này đã help to rồi có has to nữa hai nâng must are both used to express obligation chứ ngạp đặc biệt how to has to hai nâng must sẵn cứ prá từ bàn prá đâm bay bằng hán ông pi ấy obligation cả tập và cách mà những liên hao cho mình nhận đấy và obligation nâng mà cứ bằng hán pi cả tập và cách nhé mà thầy cho nam pi đang phong đấy mà đọc đi tham ách đấy ở bằng pi nhé show that obligation comes from somebody else mà thả cái tập cách nó cứ trên một pi nền nào mà nè xin tiệt nữa mà somebody else it's a law biết chữ chữ bắp mà law chữ bắp or rule được có bọt bằng chia này chữ bắp đá bằng chia chẳng tới and speaker can change it mà hỏi nè này dây nữa mình ai lắp đầu về bàn tì nữa mà chẳng hay bình ấy đã mở đấy rằng xe màu tầm tiết I have to apply for a student visa nhưng từ ta đã bị apply for nên mình này đã bị đấy nhưng từ đã bị tất cả sợ nó vì student visa tất cả mà sợ chứng kỳ ai bình lại ní hay is sometimes used in the same way as have to có has to chúng ta ta ban prà năng vị thi đôi khi mà chỉ mùi năng bị have to năng has to đại chẳng bị năng á chẳng bị ai kê thật đại thật năng mà nhưng chẳng làm nế ai kê để ai prà đôi năng have to hay năng has to đại bị ai kê nế mà tỏ tiết it's used to express necessity nè chẳng hạ bị năng cư kê prà sử mẹp necessity thật chẳng làm nế mà lơ mánh cứ pra sầm rập obligation này pra sầm rập necessity nhé phiệp chạm bạch nhé và obligation cả tập cách lửa tập cách nè how to has to go mass nó sẽ cả tập cách nhé tại chấm này bị ac này ní từ đặt ní ní cứ pra sầm rập necessity phiệp chạm bạch nhé miền này ta it's important that we do something vì nào vì cứ sầm khăn là dân thời thừa ai mua dân đời nhé necessity này toàn tiếp I don't need to do that now. Khi mình thực ca thư viết tế mà lời nứng mà thư lời tế chính cái ông bình tiện show that the obligation comes from the speaker mà bằng hang tha cả tập một cách nứng cứ một vì nẹt dày này mà nẹt dày nẹt thà nứng it isn't a law vì mình mình chỉ chụp bắp mà vì mình mình chỉ bản chỉ tay nông được chụp bắp ấy thế it is hardly ever used in question mà vì từ tại pra nơi trong sum nu nè mà vì từ tại thlop nè từ tại thlop mới có sưng nưng pra nơi trong sum nu ông đai nè còn tiếp I must do this soon mà khiem trâu tới thưa vi chap chap nè mà we use và use ai kế to say that we aren't allowed to do something we use you a tiết to show there is no obligation mình hay tham mình miết cái tập cách mà mình ở đây bạn xài chẳng đấy
You can still do something if you want. Mà nơi nè, nơi ta ai thua với mùi nâng phần bà nè chọn thua vì nè. Mà ta chẳng dương bằng bình mà. Giờ tổng ảnh nâng mà bằng bình nè nè. Help to, has to, mustn't, must, need to, don't need to, doesn't need to, don't have to, doesn't have to. Nè. Bằng bình chẳng mà. Giờ mà thằng bình là khá bị y thằng bình là nè. Bọc hạt thua đi xin nè. Về thua hỏi khu ai chùm lòi chạch mưa nè ta chùm lòi bỏ tầng ngọt nha nâng thua bàn trâu của ý cầm lật nà nè bậc hạt thua mất chùm lòi về thua tịnh nè mình trẻ và nè về chỉ có chẳng cứ thật cả bậc hạt vì mình copy ca riêng ai xe nhảy từ những ạ bậc hạt chừng mà trẻ mình chẳng nè bỏ tầng bậc hạt mình trẻ ta chẳng cực cực thà tặng ọc ní bàn thua rưu đoà lá ná bàn tàn chẳng dương chạch mưu chẳng là help to and has to nâng hay nâng must nâng cư tập bàn pra đồng bày bằng 2 nhằm pi cả tập bạc cạch they call models of obligation bà cư hai thá model of obligation ná chiều phết model verb tòm tiết đại tài bằng bình nó cư help to hay nâng has to ná nâng đặng help to has to má tà nâng ná mà show that a young man obligation whole tiền máu comes from somebody else it's toàn tiết anh ấy I have to apply chân tới mà chân để tôi bằng pin cứ need to và don't need to được có doesn't need to đấy chân một pin tận năng đấy cứ it sometimes used in the same way chúng mồi nâng have to hay nâng has to đại nhé chứ ngàn tầng ngon nâng cứ prà đôi khi nè chúng mồi have to has to nâng nhé mà it is used to express necessity nhưng đó hồ đò tiết toàn tiết ai đòn nó chẳng biết từ một bình tiết cứ must nè must nhé mà chẳng cứ đậm nhé với số mơ mà cứ dùng một bình và must cứ show that và must show that the obligation come from a whole chân máu tóm tiết hàng cáo nhưng tập hợp ấy we use mustn't we use mustn't bình mustn't tóm tiết ở lại ní cứ bằng bình don't have to hay nâng doesn't have to bà mơ tạm nâng nhớ mắt nè chân tập bằng nâng tê khai tê xù tê nâng nè thì number 5 cái đạt thà complete the sentences with the right model of necessity and a verb in the box. Cho bằng pinh bây giờ tương lai nâng chỉ mùi nâng model verb nâng mà necessity nâng ở ban tâm trở hay nâng kê giả sạp nâng kê giả sạp nâng nâng mà chứng nhưng mà nâng nâng kê miên đạp biệt thả submit stay và submit nâng miên đây thả bình chun snar này mà đã snar chân đó được gọi bình chun nhà này submit stay cái stay snar nở mình chân này bà snar nở đập bring mình này nòm dược nòm mực cái đã to multiply to cun nữa mình là prao ăn pi đòn chân đó mà anh ấy tam tới cái đã pi cun đã cun đường pi phía trở nó kìm lại đã pi cun như nghe nè cái đã cun đường pi nhé cun đường pi do give chúng ta chạy ở hai biển đằng này bà miền ấy bà đấy những người sưu lệ lấy chứng mơ cái này cái ưu tiên họ ở vậy are you thinking of studying abroad ta nè ở cầm phong cất pi ca sắp xa nơi nơi bộ tế đấy mà nơi cao bộ tế đấy we pick the most helpful tips just for you mà wait on dương pick nó nghe chưa rứa mà dương chạp dược rồi có chưa rứa cần lưu đồng minh bởi giao bằng phót và xâm rạp nế mà an đó địch ổn nó an đấy mà chúng kéo dừng an đấy an chẳng những môn thì họ đã if you are applying for a scholarship mà you have to submit your application on time mình này thầm ấy person 3 này tùm rung first conditional này mà person 3 này nâng đạp biệt và person 3 này nâng đạp biệt hà rung có mùi những nè tờ tài đã bị sống được có đã sná nờ cả đã bị bỏ nè nâng ở toàn bề đấy mà on time toàn bề hay number one ý, make sure to check the visa requirements mà you yourself
plenty of time to get on. Ta bà cọt nè, bình nít, bà cọt mớ, ta ta visa bò nè. Bà đồng tiết. Bà thưa ca bị nít, check nâng bị nít nè. Bà thưa ca bị nít đồng rơi cá này, requirement nâng đồng rơi ca visa nâng. Ở bàn bật bà cọt, bàn đồng tàu dưỡng á. Nè ai kì, bà yourself, luôn bò nè nâng, plenty of time, bê vì lê cổ quán. Đầm bay từ tù về chẳng này nè mà to check the weather to know what clothes and footwear to pack nè bình nhất mưa cast thiết đầm bay đăng tha sầm điện pẹo với hay nâng footwear nâng bãi trường nè mà đầm bay dừng workshop nè đầm bay rip chom dừng á pack mà rip chom workshop chẳng tới nè you unsuitable and unnecessary item of clothing. If you can, try to pack light and do some shopping when you get there. Đồng tiết, nhưng mà peanut cast thiết đầm bay đăng thà sầm niệm pẹt đi co bài trường như thế này, quay để nhẹ từ điệp chạm của co workshop nhé mà nhé ấy kế nhưng thầm bình chẳng đã đặc biệt nhưng một bình hai bọ ta bằng mưa ta về sự nghề vô đấy đặc biệt bọ toàn bình nhưng nhiều bạn vô để phần tài bọ ta ấy vì vô này phía khác nhưng từ ngọc nghề nghề xuống bình đó đấy mà ăn sút tế bò nó mình xóm mình xạ xóm á mà rồi còn mình xóm rôm mình xạ xóm với xùm điện pẹt pẹt tới mưa tới ớt xóm như thế mà ớt là mồm như thế đấy mà hay unnecessary nghề mình chạm bát và vật thô bọ bò item đó mình chạm bát of closing. Person bà nè ác phía dìm workshop ở Israel nè mà do some shopping when you get there mà nè workshop lại nè mình Israel mà workshop vì ở hiện Israel mà đọc bây dừng những thức ngôn và anh tế mà chẳng hạn tầng này tầng miền này chẳng mà chắc là anh clear khá dừng mưa tới hiện chung con nhớ bà ca sơ xe mình tình nồng chẳng á bộ đi không ai dừng sơ xe dừng đấy chung hiện chung con nhưng đôi chơi bộ tê xe chẳng á chẳng mình đây là chẳng vô lắm bà dừng thà cái ai tụt bình đất mưa cắt thiệt đất mưa cắt thiệt đồng bay đăng thà ta xin được bẹ rồi có bài trường ấy để dừng thử rịp chom bịch shop tới nè mà hay nè ấy kế mà mình đồng bò bò mình chăm bạch mà xử lý bẹ bò bò mình chăm bạch nắng sân bà ai đốc chi diêm shop về hiện xa rồi nè mà hồi ai đa tình đã đu xăm shopping ấy, từ đa tình ấy quán khá là bê để tự đo tình đủ nhé chứ không dựa chờn bê chăm tự đo nợ chăm tự đo nóng chăm dương tình và thèm tới nè mà ghét đè nóng đo tình đủ chừng đấy mà chứng đôi dương đại lê nhé chuôn trẻ với shop là đã thuần thuần nhưng đó bách đã thuần về nhé nhưng thứ bị sao tới hay giờ mình tà chậm đọc tấn dương tình thèm tới đấy mà vậy thì dương mình chậm bài tới chậm dương từ tình nên đồng đấy mà to tiết năm suy remember to sort your accommodation. Some universities offer accommodation in the campus but you stay there if you choose to stay somewhere outside the university. Yeah. You some research into the area where you want to live. Chẳng cái bạn tham ạ, trong trăm trăm ấy đầm riệp, so thắng đầm riệp á, mà dương đầm riệp mưa, chừng người ta ở dương đầm riệp bia mưa, ta ta đầm riệp vô à. Tam đầm lầy này cả sạn nơi đó, cả lầy sạn nơi accommodation đó, cả lầy sạn nơi đó, rồi bọn này nè. Scott chia lầy khá, bắt đầu nơi cả lầy sạn nơi, nơi nơi cái nông campus bảo kê sạc hà bảo kê nằng mong đấy. Campus đó cứ tì cả lầy sạc hà nằng mong đấy. Bọn tay bạn này ấy kế sạn nơi tì nú, bọn sân bạn này chưa đưa sạn nơi cả lầy nà muối, cả nơi cả Scott chia lầy nước nè mà xăm research thử xoay ra xài chiều mưa nè xài chiều mưa khá nơi đồng bòn nắng mà đồng bòn nắng chia cần lại để nè cho luôn nơi à chẳng nè mà dù lên nè chẳng ngờ chừng ai à, đồng riệp mưa cho nghĩa sọt nắng nơi không website nó bị cái search cái sọt mưa chứ cái xoay ra đâu á xoay ra cái sọt mưa đồng lại vì tôi tự thông vì thọc tự thay dân tư tam cầm rạch chẳng miền nền chẳng nè mà chẳng nhưng dân sọt mưa tới
ta coi chia lại khác cái đó là dương tử dương 300 hoặc lại sạn nơi thì chẳng dương từ tụ bằng lại sạn nơi free mình chẳng đấy mà cứ nghe xu lấy của có ship class chẳng cái ao chẳng đấy mà for visit a travel doctor và visit a travel doctor đó mình đây tha cái việc tha ở dương tự chụp đấy visit từ sụp mẹ sụp tốt cái này là bên này là tự chụp đấy mà tự chụp của doctor bây giờ vẫn đặt tự chụp bây giờ vẫn đặt hàng tự show nó hàng thua đồng nào đó này mà nơi bất tế khác sa cứ hàng medical record nó cứ này cái trong vậy pi record nó ca ca cọt ra được ca cọt tra vệ sinh medical đó mà được gọi là thằng cầm nọ tra vệ sinh chẳng á mà mình nên chẳng ai ca cọt tra vệ sinh được gọi cầm nọ tra vệ sinh chỉ mua những bộ quát đam bay thuộc bộ cọt hà bộ kê nó cứ good health đam bay cọt tham biến sắc đẹp lo nhé chẳng nơi khang phần này tê chó cái miền vệ chạm mà đặt thì miền cục bẹt bộ kê đấy khang phần này nó cứ cái miến như tờ chuột quạt đam bay bạc xa đấy mà lời ní chấp đam sơ xe mà dùng mới cùng rủ thì hồ đấy hiện hạt sơ xe mà cái khác riêng và bạ tích còn tại chỉ dùng xoay nhiều quá này mà chỉ dùng xoay nhiều được tới bạn chẳng nó p đà thứ hai dùng ai check chậm lại mưa nữa mà check tam năng má chẳng năm một quán ní cứ dùng bấm pin chỉ mùi năng mask và mask gill nữa mà dùng đạn mask sao dùng phổ biến gill nè nhé mà rồi có những đạn need đã need to nè đã need to give dùng màu nè và một to một tiết cứ number two và number two cứ dùng pin chỉ mùi nâng mass and bring nè và dùng dấu bị bring như một prà nè hay dùng time model verb mass and nè và dùng model necessity nè nè cứ model mass and nè mà Masin. Number three, young but you don't have to. Young the young pin don't have to mouth. Hey, chim night the new young pin must do. We call that need do a man in it, ma. A chalati penny that must do because you that need do a trag at a nema. Chim night number four, ma number four young pin that student have to submit. Ma young pin have to submit, ma. Ba have to submit. Tập ba đăng ký nhé bạn chẳng dương cho be a work in past which of the tips do you think is the most important why thưa ca chỉ cù tha ta cần lưu na mũi để nè cực tha sầm khăn bằng phọt mà cái coi như ta cần lưu sầm khăn bằng phọt nó cứ cần lưu mũi na như thế mà hết ở vậy nhé chẳng dương loại bà này cần mà mới ắt miệt bà thế nè bà dương chưa được mất tam ca chưa được rồi bỏ dương riêng luôn ta cần lư tầng bốn là cần lư na sông khán đấy mà dương mưa tắt sau tam lần dần đến đấy mà chỗ này xí bà xí thì ta work in groups add two more tips for studying abroad then share your tips with the class chương cái ao phía xa chỉ cấm và hai bàn tay cần lư pi bàn tay tiết đấy cho lưu phí bằng thám dùm rạp ca sắc xa nè nâu cài bộ tế nâng á mà nâu bộ tế nâng và to mắt chạy đầm lệ cần lưu tương lai được bỏ nẹ nâng chìm mùi nâng mật phẹt mà nè nì cái đã topic ấy studying abroad tips mà cần lưu ca sắc xa nâng cài bộ tế nè mà ở dương mơ phản tì mà nì cứ phản tì phục lô vậy nè mà mơ miền thuyp ấy miền tế ấy dương tơ bà rú xí một thông mà nè rú xí bà dương mình to tiết lệch bà mùi nè mà chả nên xe luôn ai mà nè mình thay mắt nó điên xe mưa cùng đủ khăn lừa mắt nè A B nè hay dương châu number 6 work in pairs take turns dropping your counter to the square talk about the square you land on for 1 minute chân kẹo y phía xa chỉ mùi đáy cú take turn dropping your counter to the square nó nè cái ai đặt lẹ mà counter mà nhưng lừa square nó nè mà hỏi chơi chơi ông p square nó nè đặt chọt lừa lẹ lừa nữa
សម្រាប់មនទីឧបមាថាយើងយកអីឧបមាថាខ្មៅដៃឬស្អីក៏បានណាចូលលុបណាអឺយើងធ្វើដាក់វាលើមកតម្លាក់មកចំមួយណាអញ្ចឹងយើងភាសាវាណាបាទឧទាហរណ៍ថាតម្លាក់មកចំនេះ something you have to think about before deciding which country to study in អឺអ្វីដែលអ្នកត្រូវតែគិតអំពីគិតនោះអំពីវានោះមុនពេលដែលសម្រេចចិត្តអឺប្រទេសណាដើម្បីទៅសិក្សាណាបាទអ្វីយើងត្រូវគិតយើងគិតមើលសម្រេចចិត្តអឺអីទេដែលយើងត្រូវគិតមុនពេលយើងសម្រេចចិត្តថាទៅសិក្សានឹងនិយាយភាសានេះមួយដៃគូណាឧទាហរណ៍យើងតម្លាក់ទៅចំនេះ something you must do អ្វីអ្នកត្រូវទៅធ្វើបាទ before sending your university application មុនពេលដែលអ្នកដាក់ស្នើឬក៏បញ្ជូននៅអឺការដាក់ពាក្យសកលវិទ្យាល័យរបស់អ្នកហ្នឹងបាទយើងភាសានេះមើលធ្វើអីគេមុនពេលដាក់ទៅពាក្យទៅណាអឺឧទាហរណ៍ចំនេះចាស់បាទ something you don't need to buy before you fly អើអ្វីដែលអ្នកមិនត្រូវទិញទេដើម្បីមិនត្រូវទិញមុនពេលដែលអ្នកមុនពេលដែលជើងហោះហើររបស់អ្នកហ្នឹងណា fly អឺជាណោនមានអ្នកជើងហោះហើរការធ្វើដំណើរលើអាកាសហ្នឹងអញ្ចឹងអ្វីដែលអ្នកមិនត្រូវការទិញបាទអញ្ចឹងឧទាហរណ៍អីគេយើងមិនចាំបាច់ទិញដូចមិញហ្នឹងត្រូវវិចខ្ចប់វារៀងស្រាលកុំធ្ងន់ណាបាទសឹងចាំទៅដល់នឹងយើងទិញណាបើមិនចាំបាច់ត្រូវវិចខ្ចប់ទៅណាបាទយើងភាសានេះទៅណាបាទឧទាហរណ៍ថាតម្លាក់ទៅចំនេះបាទយើងមើលមានន័យថាម៉េច something you need to do as soon as you reach the country you will be living or studying in ណាអឺអ្វីដែលអ្នកណាអ្វីដែលអ្នកត្រូវការធ្វើនៅពេលដែលអ្នកទៅដល់ប្រទេសហ្នឹងអ្នកនឹងរស់នៅហើយនឹងសិក្សាទីនោះអ្វីដែលអ្នកត្រូវការធ្វើណាអីគេណាភាសានេះណាឧទាហរណ៍ចំនេះតម្លាក់ចំនេះចាស់something you don't have to take with you when you going abroad អ្វីដែលអ្នកមិនត្រូវការយកទៅជាមួយនៅពេលដែលអ្នកទៅក្រៅប្រទេសហ្នឹងបាទអីគេមិនបាច់យកទៅជាមួយអឺជាពិសេសសម្រាប់ពាក់អីសំខាន់ត្រូវយកមិនចឹងណាបាទប៉ុន្តែចង់និយាយអ្វីឲ្យមិនត្រូវការណាភាសានេះមើលអីគេឧទាហរណ៍ចាំនេះចាស់បាទអាហ្នឹងមានន័យថាម៉េច something you mustn't do at the immigration office អ្វីដែលអ្នកមិនត្រូវធ្វើនៅកន្លែងកាឡៃអឺតាវវេហ្នឹងបាទកាលណីកាលឆ្លងដែនហ្នឹងកន្លែងតាវវេហ្នឹងអ្វីគេដែលមិនត្រូវធ្វើទេបាទភាសានេះមើលមិនចេះទៅជាងាយចងាងអីចឹងទៅទៅមានជីវធម៌ឬក៏យ៉ាងម៉េចអីចឹងទៅណាបាទភាសាគ្នាមើលទាំង6ហ្នឹងណាបាទអានេះគឺអឺ dropping counter ហ្នឹងណាបាទ6 square counter អឺតើបាទនេះគេធ្វើរៀងជា square តែនេះមិនមែន square ចេញ rectangle វិញណាបាទចេញចតកោនវិញហ្នឹងមើលត្រូវធ្វើប្រអប់ឲ្យចេញ square ជា4ជ្រុងវាខុសពីអានឹងតិចណាបាទខុសពីពាក្យ clear ដែលឲ្យណាអញ្ចឹងអានេះមិនមែន square ឯងគឺ rectangle អញ្ចឹងណាបាទហើយសាប្រអប់ហ្នឹងគេធ្វើអត់ស្មើជា square ប៉ុន្តែយើងជាឧទាហរណ៍ចាស់ណាគ្រាន់តែយល់ហ្នឹងភាសាគ្នាណាណាបាទដូចយើងរៀនវឹកហាត់និយាយ speaking អញ្ចឹងណាបាទចឹងវាខាត់ទៅចេះហើយណាបាទហើយ number 7 work in groups ask and answer the questions បាទចូលធ្វើការជាក្រុមម្ដងណាបាទសួរហើយឆ្លើយសំណួរបាទយើងមានសំណួរអីខ្លះ would you prefer to study abroad in a big city or small town why តើអ្នកចង់តើអ្នកចូលចិត្តសិក្សាឬក៏អ្នកចង់សិក្សានៅក្រៅប្រទេសហ្នឹងនៅក្នុងទីក្រុងធំឬក៏ទីក្រុងតូចបាទហេតុអ្វីប្រាប់គេចឹងណា2. Which countries would you like to visit or study in? តើប្រទេសណាដែលអ្នកចង់ឬក៏ទៅទស្សនាឬក៏ចង់សិក្សាឬក៏ទៅចង់ទៅទស្សនាណាបាទ 3. Is it important to learn the language of the country you want to study in before going there? តើវាសំខាន់ណាថាតើវាសំខាន់ណាក្នុងការដើម្បីរៀនភាសានៃប្រទេសដែលអ្នកចង់ទៅសិក្សានៅមុនពេលដែលទៅដល់ទីនោះបាទវាសំខាន់អត់ 4. What do you think is the most difficult thing about living abroad? តើអ្នកគិតថាអ្វីដែលពិបាកបំផុតអំពីការរស់នៅក្រៅប្រទេសណាបាទអញ្ចឹងយើងគិតទៅជាគំនិតផ្ទាល់ខ្លួនរបស់យើងនៃការឆ្លើយសំណួរហ្នឹងណាអញ្ចឹងយើងអាចឆ្លើយមកចេញជាចម្លើយខុសៗគ្នាអត់អីទេណាបាទឆ្លើយត្រូវតតន័យនៃសំណួររបស់គេហ្នឹងមកបានអីអត់អីទេណាបាទអានេះចឹងចម្លើយបាន
từ tam bộ phim xây nên như chỉ sàn đấy mà chẳng cụ ở miền trung lào bất bực cao đấy những cụ ở đã trầm lào ở check đấy đấy mà chứ nhưng thôi đấy luôn ai mà bùa chỉ cũng được toạc luôn đi đi luôn đấy đấy mà và chẳng mê đến ní miền tập phần năng tể chẳng những chọp ấy nhé và 27 A mà dừng và to cao tiết như 27 B nhé mà nó bị đầu bằng to trong cao tiết nhé mà chẳng video này chọp tập phần năng sẵn hay complete chui subscribe channel mà dừng chụp mai điện nhé đồng bài từ ban mê điện mê to tiết xâm lạp nhé đồng toàn subscribe nhé mà hãy chạy dùm lấy đầu ní từ một phẹp phòng nhé. Ok, goodbye, see you on the next video.